Shiga hkam dat la nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga. 2026 ning August shata praw 8, lamu kap shata sangan ta, shata si 5 ya lu la da ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Nhkum Nang Shan kaw na hti shana sa wa na re. Hpakan ginra nga mung shawa ni, masha marai 50 ram hte August shata praw 8 ya jahpawt 9:00 AM ram hta, Myen hpyen sit kawmishin dap hpe n ra sharawng ai lam, mare kata lam hkawm n-gun madun ai lam na chye lu ai. Hpakan ginra mung shawa ni lam hkawm n-gun madun ai lam gaw, ရှစ်လေးလုံးအရေးတော်ပုံ 38 ning hpring nhtoi hta, ရှစ်လေးလုံးမှာ သွေးချောင်းစီးခဲ့တာတွေ၊ ရှစ်လေးလုံး 38 နှစ်ပြည့် ဒီနွေဦးမှာ အဆုံးသတ်မယ်၊ တော်လှန်ရေးသူပုန်ဆိုတာ အနာဂတ်ရဲ့အစိုးရပဲ nga ai laika pyan dau ni hpai lang nna, lam hkawm n-gun madun ai re. Myen hpyen sit kawmishin dap a mali hka madim galaw na masing hpe mung, n ra sharawng ai majaw, ya na zawn lam hkawm n-gun madun ai re lam, lam hkawm n-gun madun ai hta lawm ai mung masha langai tsun dan ai kaw na chye lu ai. Sit kawmishin dap kawn mung August shata praw 8 ya jahpawt 8:00 minit 30 AM ram kaw nna, Hpakan ginra kata, San Chyoi, Hpakan Beili dada, Pantin shara ni hta laja lana sawk jep ai lam ni nga ai re hte, madung sawk jep ai hta, lai wa lai sa mung shawa ni na hpung, saingke, mawdaw hte masha hpe mung sumla gyet la nna, sawk jep ai re lam ni galaw nga ai re hpe shi sawk uru brang tang dun da ai. Danai muklum kata na asak ram ai ramma ni hpe hpyen magam gun na matu Sit Kawmishin gawn lawk salang ni hpe mying jahpan hta da shangun ai lam mung shawa langai shana wa ai kaw na chye lu ai. Sit Kawmishin gaw lai wa sai ten ni hta mung ya na zawn asak ram ai ramma ni a mying jahpan ni lang hte lang hta shangun ai rai tim, hkrang shapraw ai lam n nga ai majaw, ya ndai kalang bai kahtap matsun ai re lam na chye lu ai. Ya ten Pyithu Sit Pawng Hpawm Hpung ni gaw hpyen n-gun bai jat nna, Myitkyina Danai Lido lam kaba ding yang, Danai makau grup yin ja maw shang lam ni hkan, hkawm sa hkawm wa mung shawa, mawdaw, saingke, jakli ni hpe jahkring sawk jep nna, gumhpraw hta sha nga ai lam na chye lu ai. Dumbang mare hte Manpang mare ni hta mung, Hkalaya 298 hte Pyithu Sit Pawng Hpawm N-gun Hkawn Grup Yin Hpung ni, August shata praw 6 ya shana 10:00 PM ten kawn, 11:00 AM ten du hkra, shana shagu ding yang shamu shamawt hkawm nga ai lam, shi sawk sinna shayi shiga jaw da ai re. Tanintharyi Launglung muklum kata hpyen shamu shamawt nga ai Sit Kawmishin gawn, ginra mung masha lahkawng hpe rim woi mat nna, mara kata sat kau da ai lam, ginra mung shawa ni tsun ai kaw na chye lu ai. Sit Kawmishin gawn Magway ginra Chau mare kata na mung shawa ni a dum nta ni hpe wan nat jahten ai lam galaw nga ai sha n-ga, mung masha lahkawng hpe mung sat kau da ai lam chye lu ai. Hkang mung Mindat hte Kanpetlet ginra ni hta gasat poi matut laja nga ai re. Sagai Monywa kata Sit Kawmishin gawn sak ram ramma marai 30 jan hpe adup abyen rai nna, pawta lahkawn mat wa ai lam nga ai. Karenni Dimoso Dawngan Hka mare hte Ngwi Taung lapran Sit Kawmishin hte Karenni rawt malan hpung ni gasat poi matut laja nga ai re. Laiza TV hpe yung gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.